Awe nos akinan na WEB pa mira e firmamento, presencia e firmamento di un contrato hopi importante cu WEB a cera pa un di tres planta di reverse osmosis, SWRO 3. Mi a comprende cu ta un negociacion hopi pisa, pero mi cu nan a yega asina leu y den nomber di gobierno di Aruba mi a felicita nan. Pasobra esaki ta e direccion cu nos kier pa WEB bay tambe, cu Aruba kier pa WEB bay. E ta e direccion di ta mas sostenible. E ta direkshon ku nos por konfia, e ta oumentá e konfiabilidat den e planta di awa akinan i e ta hasi el tambe na un forma ku nos por afòrte mas mihó, por yega na baha e preisnan di awa tambe, mirando ku nan ta bai dependé ora ménos di loke ta heavy fuel oil, ku ta lokual ku ta kosta hopi plaka. I Minister Glenbert Croes mes no por tabata presente, dus mi a perkurá pa mi tei i felisitá tur esnan ku a logra esaki. Manera mi a bisa nan ku e firmamentu aki no solamente ta algu ku nan ta pensa riba awo i kon pa yuda web, sino e ta un enfoke riba futuro pa nos yunan i nan yunan por ta garantisá ku semper nos lo tin bon awa, awa di bon kalidat, awa ku ta pagabel i ku kos ku nos por konfia riba dje. Pabien na web.